Nous sommes dans la rue qui s'appelle Rehov HaMeshorerim, la rue des poètes. Meshorer, ça veut dire un poète. Ça vient de Shir, qui veut dire un poème ou une chanson. Shir HaShirim, le chant des chants, le poème des poèmes, la chanson des chansons. Vous traduisez comme vous voulez. En tout cas, Shir veut dire une chanson ou un poème. Et Shira, c'est toujours au singulier d'ailleurs. On ne dit pas Shira Shirot. Shira, ça veut dire la poésie. J'aime la poésie. Ani Ohev Shira. Rehov HaMeshorerim, la rue des poètes. Le verbe leshorer qui veut dire faire de la poésie. Et ne pas confondre avec la Shir qui veut dire chanter. Vous voulez suivre notre formation en ligne à Cours d'Hébreu le Club? Alors rendez-vous sur acoursdhebreu.fr et apprenez l'hébreu comme jamais en profitant d'un e-learning de A à Z. Ou devrais-je dire de Aleph à Tav. Merci à Noé pour leur soutien et merci à notre partenaire Beivrit.